DJ, abre. Ô, Tiago, bate o olho. E a? Não, ele vai ligar, olha. Ele vai estar muito com força. Ele vai estar muito com força. Bine aí, ele message. Hello, Bloemfontein. O que? Hello, Bloemfontein. Yes. I'm from Betuli, by the way. Yeah, Betuli, by the way. Sua linda Samacele. From Betuli. Yeah, good. Ah, good. Hello, Bloemfontein. Ah, what are you? Good. Yes. Gonna Jackie push, gonna Jackie push. Volume, volume. They said I'll never make it, mama. Gonna Jackie win, gonna Jackie rule, gonna Jackie boost. They said I'll never see the proof. Gonna Jackie do, yo. Hit the rappers, got the truth. Gonna go get to it, yo. Gonna Jackie sing, yo. Gonna Jackie rule, yo. You don't get lost, yo. Cocais, vai. O Joaquim? Betule. Tem problema? O Joaquim Betule. Betule. Que talento agora?